Hello, maayong adlaw na to mga idol. So karong hapon na maghimo mi og French fries nga kuan ni siya. Saging banana fries. Butangan na to og inaani. So tanaw na to niya. Nakaluto na ko og banana fries mga idol. Nara. Ang unang haon ni po ang ikaduhang takaang. Kuwang na lang og cheese para ma-snack na. Libre ng pang-snack na to ani. Butangan na naho og cheese. Cheesy kaayo ni ron. Lami ni karon mga idol. Sulit na ang pang-snack ani. Yummy. Wow, nindot kita on.